Peth pwysig i gofio fan hyn yw bod arian perthyn wedi'n barod wedi galluogi y pwyllgor gwirfoddol Hwb Aberteifi i ddenu 230 o fuddsoddi lleol wrth bobl lleol sy'n wych, ond nawr maen nhw wedi bod yn siarad gyda'r Architectural Heritage Fund ac yn mynd am ryw grantio 70,000 o fan hynny, a hefyd loteri treftadaeth i ni'n edrych mwy neu lai bron 800-900,000 o fan hynny hefyd. Felly mae'r 9,000 gwreiddiol o gynllun perthyn Llywodraeth Cymru wedi agor y drws i dros 1,000,000 o fuddsoddiad yn ganol tref Aberteifi gyda'r ganolfan Hwb Aberteifi yn hyrwyddo'r Gymraeg, hyrwyddo diwylliant a hanes yr ardal. Cychwyn yw'r peth cleta i wneud, chwyd. Oedd rhaid i ni cael peth arian i roi kickstart fel petai, chwyd. So, eithon ni wedi perthyn a chwarae teg, so nhw dim bach o arian, da ni drychod, beth yw'n dros 9,000. O hwnna'n cyfle wedi ni mynd mas i'r cyhoedd a dweud beth sydd da ni, a jyst bwrw mlaen a cael y prosiect mas na. Dechreuodd yr oll beth pryd ath teulu'r Henry ato ni. O'n nhw wedi gwerthu'r Henry, o'n nhw'n symud allan, a oedd llyfrgell Dick Jones, a o'n nhw ddim yn gwybod beth i wneud ag e. A wedyn, so gaethon ni'r syniad wedyn, reit, mae sy'n ni cael rhywle i roi hyn, a penderfynon ni wedyn agor o fath o canolfan byddoniaeth, a edrych beth i lle, oedd dim i wedi gael yng Nghymru, so ni'n meddwl, mae cyfle fan hyn i wneud rhywbeth bach wahanol. Gaethon ni lan o'r syniad wedyn o creu fath o hwb wedyn, so bod dim ond just i wneud â byddoniaeth, ond just fwy o bethau eraill hefyd, fel y cordro o bethau. So wedyn, just bwrw'r syniad y beth i lle, wedyn dath y adeilad yma lan ar werth, a popeth jyst wedi clymu mewn yn deudi, chybod? Pan daeth i'n amser wedyn i ofyn am arian, gaethon ni synnu'n fawr iawn faint o bobl oedd am weld yr adeilad yn dod nôl i berchnogaeth cymunedol. Felly mae yn gynllun sy'n tynnu bobl y dre at ei gilydd. Mae'n mynd i fod yn ganolfan Gymraeg, diwylliannol Gymraeg, barddoniaeth, ac wrth gwrs i ni yn Aberteifi le mae y castell yr Arglwydd Rhys a'r Steddfod gyntaf yn 1176, ac wedyn nawr 850 o flynyddoedd yn ddiweddarach, i ni y blwyddyn nesaf yn 2026 bydd yr Eisteddfod Genedlaethol yn dod i gyrion Aberteifi. Felly mae'n clymud â'i gilydd yn gret, a byddwn ni'n dathlu Awst 2026 bod gyda ni'r adeilad wedi agor a bod pobl o bob cwr o Gymru yn dod i gymeryd rhan yn y gweithgareddau fan hyn.